Esta persona captó el momento exacto en el que una anguila eléctrica aparentemente muerta se prepara para dar un susto inesperado a un desprevenido dragón de Komodo. El majestuoso reptil se desliza hacia la orilla del lago, convencido de haber encontrado una presa fácil, una anguila que parece estar inerte. Con paso cauteloso y sin sospechar el peligro, el dragón se aproxima y la examina con su olfato. Entonces decide morderla, pero en ese instante, una potente descarga eléctrica lo sacude dejándolo aturdido, confundido. El dragón retrocede sin entender lo que acaba de suceder. La anguila, aunque débil, sigue viva y demuestra que aún tiene fuerza para luchar.